guys, so welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakalan bikin squishy haul. Yang aku beli haul. Nah jadi ya kita haul hashtag 5 atau hashtag berapa aku lupa ya. Jadi aku habis beli squishy baru sama papaku. Oke, langsung aja kita mulai. Oh ya, jangan lupa subscribe dan like ya. Oke, jadi yang pertama tuh ada barang dua benda. Ada ini tuh bolpen. Ini yang kucing, ini kucing ya, bentar dulu. Ini kucing, pokoknya gitu. Dan ada pulpen gitar. Ini aku nggak tahu pasnya gimana. Itu gimana sih? Dan ya ini ada gitar, pulpen gitar. Ini buat adik aku. Ini buat aku. So ya, jadi pulpen itu semuanya itu jadi 7.000. Dan yang terakhir itu aku beli squishy mobil. Ini aku beli squishy karena di sana ya kalau beli itu nggak usah di squish. Jadi dan aku nggak tahu ini soft slow. Kita wow, slow buka. Ini gede banget, gila. Ini tekstur banget squishy-nya sih guys. Oh my god, ini tuh bagus banget. Wow, lucu banget, gila. Dan ini super slow. Ini ada warna pink, tapi aku lebih pilih warna biru karena lebih cerah di kamera gitu. Ini dia, bagus banget squishy-nya. Tadinya ada yang jago, tapi aku nggak suka karena itu tuh nggak jumbo banget. Dan ini belum ada defect. Ini warnanya luntur gitu, warnanya luntur. Kayak luntur gitu. Tapi nggak apa-apa, aku tetap senang. Ini kayak tekstur gitu, squishy-nya enak banget. Thank you my Farha. Papa aku udah beliin aku squishy. Udah di mobil. Ini lucu banget, gila. Tadi aku nggak hunting soalnya agak dekat dari rumahku, jadi ya buat apa hunting. Super slow, suka. Dan ini tuh empuk banget, gila. Dan ini belum ada defect atau cracks. Inilah ya karena warnanya super slow. Dan ya ini tuh kayak soft banget tuh. Ini ada bannya, ini ada apa ya, pokoknya ini bagus dan super slow banget. Ini aku nggak tahu gak ada license-nya. Dan ini tuh harganya segini. Aku bukan memakai untuk kamera. Ini tuh jadi semuanya 7.000. Mungkin yang ini tuh bukan, ini ada yang 3.000, ada yang 4.000. Jadi, dan ini aku beli ini tuh bag. Ini bukan dari papaku, ini dari mamaku. Nah, dapat dari mamaku waktu kemarin. Ini tuh 10 ribuan. Ini ada harganya juga. Sini. Dan squishy haul ini bukan untuk pamer dan sombong. Wah, ini dia super slow banget. Dan aku suka sama squishy ini. Ini tuh namanya apa ya? Apa sih? Gak tahu. Ini pokoknya tekstur banget. Ini ada apanya gitu, gak tahu. Mungkin dari sana ada teksturnya gitu. Dan ini super slow. Aku suka sama squishy-nya. Ini tuh bukan maksud untuk pamer lah. Emang aku senang banget ya, enak banget buat di squish. Dan belum ada di crack and defect. Walaupun ini nggak license, tapi aku senang banget karena ini ada squish. Aku cuma beli barang ini doang. So ya itu tadi
please share hal aku ya. Jangan lupa klik like dan subscribe. Dadah. Assalamualaikum.